Merhaba sevgili dostum. Elinde bir miktar para var ve bunu büyütmek mi istiyorsun? Belki yıllarca çalıştığın işinden ayrıldın ve tazminatını aldın. Belki de ailenden miras kaldı. Ya da yıllarca fedakarlıkla taksitlerini ödedin, evini, arabanı sattın. Belki de ticaretle uğraşıyordun ama işler istediğin gibi gitmedi. Elinde avucunda kalan bir miktar paranız. Hangisi olursa olsun, biliyorum ki bu para senin için kolay kazanılmadı ve kolay da kaybedilmemeli. Elindeki bu parayla ne yapacağını düşünürken gözüne televizyondaki bir reklam takılabilir. Bu reklamda günün her saati sadece tek bir tuşa basarak dolar, altın, euro ya da bitcoin alıp satıp yüksek karlar elde edebileceğini söyler. Hatta şarkı ve sloganlarla akılda kalması için süslerler. Sanki bu piyasalarda para kazanmak çok kolaymış gibi bir algı oluşur. Evet, bu piyasalarda işlem açmak gerçekten de çok basit. İhtiyaç duyduğunuz tek şey paranız ve sağlam bir parmağınızdır. O sırada aklına daha önce bir arkadaşından duyduğun bazı sözler gelir. Abi bu günlük alsat işinde acayip para var ya. Sabah alıyorum, akşam satıyorum. Çok güzel kar bırakıyor çoğu zaman. Oturduğum yerden para kazanıyorum. Vallahi başka iş yapmaya gerek yok bence. Bütün gün alacaksın satacaksın, alacaksın satacaksın. Oh kebap iş. Zamanında belki çok önemsememiştiniz bu sözleri. Olur mu öyle şey deyip geçmiştiniz. Ama bu sefer hazır elinizin altında da nakit bir para varken hadi dersiniz bir şansımı deneyin. Ararsınız bir aracı kurumu. Size çok hızlı bir şekilde hesap açarlar. İlgi, alaka gösterirler. Nazik ses tonlu genç bayanları, enerjik ses tonu delikanlıları derhal müşteri temsilcisi olarak atarlar. Daha önce karmaşık olduğunu düşündüğünüz platformlarda işlem yapmanın ne kadar basit olduğunu fark ettiğinizde ise özgüveniniz yükselmeye başlar. Sizi adeta pilot olmadan görkemli bir uçağın kokpitine bindirirler. Hadi al bu uçağı kullan derler. Daha önce hiç uçak kullanmamış olmanızın pek de bir önemi yoktur. Sizi işlem açmak için cesaretlendirmekten de geri durmazlar. Mesela o gün piyasalarda hareketliliği artıracak önemli bir gelişme varsa sizi önceden arayarak hatırlatma yaparlar ve oluşabilecek fırsatları kaçırmamanızı tavsiye ederler. Halbuki bu piyasalarda acemi traderların piyasadan en uzak durması gereken saatler bu tip hareketliliğin arttığı saatlerdir. Bunu size söylemezler. Çünkü siz işlem açtıkça komisyon geliri elde ederler. Bu aşamayı da geçtiğinize göre ışıl ışıl yanıp sönen al-sat tuşları artık karşınızdadır. Siz de başlarsınız işlem açmaya. Ne hikmettir ki bu ilk işlemlerden de genelde hep kar elde edilir. O uçağı bir şekilde kaldırdınız, tamam da o uçağı indirmesi epey bir zor. O uçak çakılmadan bu videoya ulaştıysan şanslısın dostum. Çünkü sana anlatacaklarım. Dunning-Kruger teorisini biliyor musun? Mutlaka daha önce duyanlarınız olmuştur. Ama ben yine de kısaca anlatayım. 1999 yılında iki bilim insanına Nobel kazandıran bu teori, insanların aptalca davranışlarını ele alıyor. Temeli ise 1995 yılındaki bir banka soygununa dayanıyor. 1995 yılında Mark Arthur Hiller isimli bir Amerikalı aynı gün içinde iki bankayı soydu. İlginç olan şu ki Hiller banka soygunları esnasında yüzüne herhangi bir maske takmamıştı. Hatta bankadan çıkarken kameraların birine gülümsediği bile görülüyordu. Güpegündüz onlarca güvenlik kamerasıyla dolu bir bankayı maskesiz soymaya kalkan Hiller tabii ki birkaç saat içinde yakalandı. Polis sorgusunda yüzüme limon suyu sürmüştüm. Beni nasıl tanıdınız diye sordu. Polisler ilk başta Hiller'ın hayal gördüğünü ya da uyuşturucu madde kullandığını düşündü. Ancak daha sonra anlaşıldı ki Hiller yüzüne limon suyu sürdüğünde kameralar tarafından görünmez olacağına inanmıştı. Sansasyon yaratan bu olay o dönem dünyanın en aptal suçlularının işlendiği reality show'larda konu olmuştu. Efsaneleşen bu olay üzerine iki Amerikalı bilim insanı David Dunning ve Justin Kruger insanların nasıl olup da bu kadar aptalca kararlar alabildiğini araştırmaya karar verdi. Ve bir makale yayınladı. Yeteneksiz ama farkında. Ve yine bu teoriye göre cehalet
bireyin kendine olan özgüvenini artırmaktadır. Tam aksine yetenek ve tecrübeniz arttıkça özgüveniniz düşmeye başlar. Çünkü daha şüpheci ve daha sorgulayıcı olmaya başlarsınız. Halk arasında cahil cesareti olarak da bildiğiniz bu etkiye sahip insanları hayatınızın birçok alanında görebilirsiniz. Bu insanlar maalesef sayıca çok fazlalar ve sahip oldukları yüksek özgüven nedeniyle kimi zaman hayatta önemli mevkilere de gelebilmektedirler. Bazen iş hayatında, bazen siyasette ve bazen de finansal piyasalarda. İnanın bana, hayatta hepimiz zaman zaman bu etkiye maruz kalıyoruz. Bir konu hakkında birkaç tane kulaktan dolma bilgiyle ya da sadece birkaç tane video izleyip kitap karıştırınca o konunun uzmanıymışız gibi davranmayı çok seviyoruz. Konu hakkında az bilgi sahibi olduğumuz için özgüvenimiz de haliyle artıyor. Halbuki araştırmaya devam etsek konunun ne kadar geniş olduğunu fark edeceğiz ve özgüvenimiz de buna paralel olarak düşmeye başlayacak. Bir nevi aslında gerçekle yüzleşmiş olacağız. İşte Dunning-Kruger etkisi, bilmediği şeylerin ne kadar olduğunu bilen insanlarla, bilmediği şeylerin ne kadar olduğunu bilmeyen insanlar arasındaki fark. Size bunu bir örnekle anlatayım. Şimdi bir A kişisi düşünelim. Bu kişi finans piyasalarıyla ilgili bu kadar bilgiye sahip oldu. Ve bu kişiye göre finans piyasalarıyla ilgili öğrenilebilecek en fazla bilgi de bu kadar. Bu kişiye yatırım kararlarında ne derece doğru kararlar verebileceğini sorsanız size muhtemelen %90 cevabını verecek. Şimdi bir de B kişisini düşünelim. Bu kişi de 20 yıldır bu piyasalarda işlem yapan başarılı bir trader olsun. Bu kişi finans piyasaları ile ilgili bu kadar bilgiye sahip. Ve bu piyasalarda öğrenilebilecek en fazla bilginin de bu kadar olduğunu düşünüyor. Bu kişiye yatırım kararlarında ne kadar doğru karar verebileceğini sorsanız size en fazla %70 der. İlginç değil mi? B kişisi A kişisinden çok daha fazla bilgiye sahip olmasına rağmen yatırım kararları verirken A kişisine göre daha düşük bir özgüvene sahip. İşte Dunning-Kruger etkisinin trade ederken bizi nedenle etkilediğine dair size anlatmak istediğim tam olarak bu. Finans piyasalarına yeni adım atmış olan sevgili dostum. Henüz bu piyasalarda yeni olmana rağmen bu konuda çok bilgili olduğuna inanıyor ve bu doğrultuda işlem açıyorsan dikkatli olmanda fayda var. Çünkü sen de Dunning-Kruger etkisi yaşıyor olabilirsin. Sahip olduğun bilgi az olduğu için kendine olması gerekenden daha fazla güveniyor olabilirsin. Belki hayatındaki başka alanlarda bu etki sana geri dönüşü olmayan hatalar yaptırmayabilir. Ama gerçekliğin çok acımasız olduğu finans piyasalarında cahil cesaretiyle hareket ettiğinde paranı kaybedersin. Ve unutma ki bu bir oyun değil. Zarar ettiğinde bilgisayarının reset tuşuna bastığında o para geri gelmiyor. Onca zorluk ve fedakarlıkla elde ettiğin o parayı tekrar kazanman yine çok zor olur. Bu piyasaya yıllarını vermiş duayen traderların anlattıklarını dinlemeni tavsiye ederim. Hemen hepsinde ortak bir şeyi fark edecek. Geçmişte yaşadıkları önemli zararlar vardı. Onları başarılı kılan piyasa tahminlerinde sürekli haklı çıkmak olmamıştı. Onları diğer traderlardan ayıran ise hatalarından ders çıkarmış olmaları ve bunu kazandıkları tecrübeyle birleştirmiş olmaları. Bir diğer deyişle Dunning-Kruger sendromunu yenmiş olmaları. Önünde engebeli ve uzun bir yol olduğunu bilmelisin. Bu yolda düşüp kalkmadan ilerlemen mümkün olmayacak. Önemli olan düştüğünde hatanı anlamak ve hatandan ders çıkaracak kadar elinde paranın kalmış olması. Çoğu insan bu engebeli yolda önemli zararlar eder, yorgun ve parasız bir şekilde piyasalardan çekilmek zorunda. Az sayıdaki başarılı trader ise yoluna devam eder ve bir gün gelir tüm zararlarını fazlasıyla kazanca çevirmeyi başarır. Cahil insan, bilgisiz insan değildir. Cahil insan, bilgiyi reddeden insandır. Kendini öğrenmeye kapatmış olan insandır. Ve bilgiyi reddettiği için cahil olduğunun da farkına varamayan insanlardır. Doğal olarak cahil insanlar yaptıkları hatalardan da ders çıkaramazlar. Cahil cesaretiyle hareket ettiğinizde belki şansınızın da yardımıyla bir takım kazançlar sağlayabilirsiniz. Ama sonuç kaçınılmaz olarak batmak. Çünkü cahil cesaretiyle hareket eden kişi riskini yönetmeyecek, kendine aşırı bir özgüven duyacak ve ilk ciddi hatasında büyük bir zarara uğrayacak. Finans piyasalarının bir diğer özelliği de çok kolay takip edilebilir olması ve hemen herkesin bu konuda az çok fikre sahip olması.
Tıpkı Dunning-Kruger teorisinde olduğu gibi birkaç haber akışı ya da video izleyip etrafta finans uzmanı edasıyla yorum yapan çokça kişi vardır. Bu etki altındaki kişiler bilmesi gereken ne kadar çok şey olduğunu bilmedikleri için yapacakları yorumlarda da kendilerinden bir o kadar emin olacaklardır. Bu piyasalara 20 yılını vermiş ve bu piyasalardan para kazanmakta olan başarılı bir trader size yatırım tavsiyesi vermekten imtina edecek. Bilgisizliği nedeniyle yüksek özgüvene sahip bu arkadaş ise size ısrarlı bir şekilde yatırım tavsiyesi vermekten çekinmeyecek. Yanıldığında ise yanıldığını asla kabul etmeyecek ve türlü bahanelerle yine sizi suçlayacak. Anlattıklarını doğru düzgün dinlemediğinizi söyleyin. O nedenle belki bu etkinin altında olmayabilirsiniz. Ama Dunning-Kruger etkisi altındaki birinden tavsiyeler almadığınıza da emin olun. Birisi size bu piyasalarla ilgili her şeyi bildiğini ve asla hata yapmadığını iddia ediyorsa dikkatli olun. Dunning-Kruger etkisi altındaki traderların egoları çok yüksek olur. Piyasayla sık sık kavga ederler. Beklentileri gerçekleşmediği zaman pozisyonlarında ısrar ederler. Örneğin bu hisse bu fiyatı hak etmiyor derler. Bu gibi düşüncelerle boğuşup çevrelerini de bu yönde etkileyebilirler. Halbuki bu piyasalarda haklı olmanın hiçbir önemi yok. Önemli olan tek şey para kazanabilmek. Dunning-Kruger etkisi altındaki trader, hata yaptığı artık yadsınamaz hale geldiğinde bile hala haklı olduğunu söyleyebilir. Merkez bankalarının ve büyük fon şirketlerinin piyasayı manipüle ettiğini iddia eder. Yani beklentisi gerçekleştiği zaman bu onun başarısıdır ve üstün yeteneğidir. Ama beklentisi gerçekleşmediği zaman bunun nedeni türlü manipülasyonlardır. Bu etki altındaki traderlar nerede hata yaptığını aramaz. Finans piyasalarında hayır ben haklı çıkacağım diye ısrar ediyor ve piyasayla inatlaşıyorsanız size eski bir borsacı atasözünü hatırlatmam gerekecek. Piyasalar sizin ödeyebileceğinizden çok daha uzun süre yanlış fiyatlama yapabilir.